Хойуу буруоҕа киирэн дьону түргэнник көрдөөн буларга анал үөрэнэр дьарыктанар сир суоҕуттан Тааттатааҕы баһаарынай чаас байыастара хас кыбаартал аайы тустаах бэлэмнэниини ааһа диэн куоракка айанныыр буоллахтарына хас да сылтан бэттэх бэйэ бас билэр баазатыгар дьарыктанар кыахтаннылар. Байыастар сыллата идэ таһымын үрдэтэр күрэххэ ситиһиилээхтик кытталлар. Ол туһунан сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Тааттатааҕы баһаары утары охсуһар этэрээт 96 үлэһиттээх. Тэрилтэ күннээҕи үлэтэ дьуһуурустубаны туттарсыыттан, байыастар анал үөрэҕи ааһалларыттан саҕаланар. Ол быыһыгар суһал иһитиннэрии киирдэҕинэ тута онно ыксыыллар. Күн аайы пожарно-тактическое занятие буолар, физическая подготовка уонна ити теорияны үөрэтэбит. Онон пожарнайдар тохтолоһуох үөрэнэллэр. Бүппүтүт час сууккаҕа син биир үлэлэрин быыһыгар баһар да буоллаҕына тахан баран син биир кэлэннэр ол конспекторы ситэрэллэр. Уоппускаары сылдьар киһи онно суруйбат. Суукканы эргиччи киһи аймах нус-хас олоҕун араҥаччылыыр дьон идэлэрин таһымын үрдэтэргэ ыыс-быдаан буруону күүдэпчилэнэ турар уот ортотунан киирэн дьону быыһыырга аналлаах тутуу, ис өттө тимир турбалары сыбааркалаан, иэҕэн, эрийэ-буруйа барар үөһээ-аллара тахсар түһэр гына оҥоһуллубут. Хаамай ыархатабыта итиһигэ турба бар. Онно обычно ыархатааччылар буолаттар. Торуос арааһынай дээриллэр хайыыр туох иһигэр киирдэххэ. Арааһынай хабыр халаныхын дэһэр. Моонньуор эриллэ аллаҕына. Лүһүн онтуйгун расчет ман хайыы көрө сылдьыхына. Тааттатааҕы этэрээт байыастара быйыл Илин Эҥэр улуустар спартакиадаларыгар бу көрүҥҥэ иккис, онтон өрөспүүбүлүкэҕэ бастаан тураллар. Холобур, биһи дьарыкка бу теплодымокамераны полностью үс үс аҥаар мүнүүтэннэн тахабыт. А так күрэхтэһиигэ биэс аҥаар мүнүүтэттэн таҕыстынна эх хойутаатында сырыыф диэн буолар. Дьарыкка өссө бу шум, шума туох баар буолар. Дьон хаһыытыыр иин звук звуковой туох эффектэр эмиэ баар буолаллар холобур. Ону психологически тулуйуохтааххын. Таҥара сэрэҕи таптыыр дииллэр. Ол кэриэтэ баһаарынай чаас байыастара ханнык да ыксаллаах түгэҥҥэ эрдэттэн бэлэм буоларга, сөптөөх быһаарыныыны ылынарга эрчийэр бу дьоҕус камераҕа дьарыктара таах хаалбатыгар бүк эрэнэбит. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.